Takam réngamém kumríksudung. Ngo silo lékoda Popéké kesellok nitom ké bomna gítak. Kai réngam asidé tatpo tadanné nitom kídísém appíng lékopé tatkílai. Siloké sidé yakané yakasi émnam nitom sém nolum tatpo tadanpé mobiyépé noluk appíngké asiné angnam migang Dilip Doley bí. Kai réngama, bík yakané yakasi dém appíng tatkílai. Tano réngam oi tatéka, oi ngok oi, oi maririnamko. Ngokké kangkin madodoi, ngokké méngkin madodok. Yakano yoi yakasim, ngomoi pangmur binamai, one yoi babu bí. Ngoi apolom lolaraye, yane kona, kamabone electric ko, yakasim yakayane, kamanga boi dolung audo. Yakane yakasi tikirisi tolok, yakane yakasi tikirisi tolok, anno yabure tutunang pe tolok. Kaziranga soro gaoi, ganam galu garo gaoi, yakasim toyam toloi, boe galu garo gaoi. Yakane yakasi misabe bosor dak, yakane yakasi misabe bosor dak, tui kamina katonam aile kotor dak. Layam moyai, akangolai, au andam pitso mange, yakasim toyam toloi, oinudam sinluto mange, yakane yakasi aide bosor kang, yakane yakasi aide bosor kang, domoto biskut ipanto panapta. Anne kamanu singawe, mengkimane ane abu. Kedang gongam legangawe, latong getogem bungaune. Apodem tegela yikudem pedage, apodem tinggela yikudem pedage, apindem dogela taikdem jamdage. Hello. Oi, Siriya. O, okkalo chura? Appun bí college gíyé émdag émmaye. Bík babo mobile rebimang émna bí gímabong émdak. Kapinan nabonai, ostia mostiané mobile koine rebilaman baru. Mobile, mobile, dolung olok padungku. Édém pamang yame yai mímbíré college gímang émdungku. Mobile, mobile, oya Nokia mobile, Reliance mobile, Airtel mobile. Chithi émpé aladak, SMS pé biladak, mote dupan sudaggom miss call pé paladak, oi. Lakke gamik sibidak, sibidak, manibo singka sudak. SMS koi pamanggom, pamanggom, miss call koi payele. Mobile, mobile, oya Nokia mobile, Reliance mobile, Airtel mobile. Ripuang mapé lagimang, chithi atpé lagimang. Aipé médagam namdé moi SMS pé bikila.